Daddy God, na you be my every every. Na you be my provider. Na you be my life. Daddy, thank you for the love wey you carry sama me, wey be say you dey keep me and you dey care for me. Daddy, you know everything wey I need even before I ask you. So therefore, I trust you say you go provide for me and you go provide for my family today according to your word, according to your glory and property wey dey inside Jesus Christ, according to your word wey dey inside for Philippians chapter 4 for verse 19. Daddy, make you open door of opportunity. Make you bless the work of my hand and make you make a way for me for where e be like say way no dey, or e be like say dem don carry something take block am. Thank you for the answer wey don answer this my prayer so. In Jesus' name I don carry pray. Amen.